Kuna ni Apo tayo nga Jesus, ijay Luke 21 verse 34 to 36. Kuna na, agandad kayo, amangan numalmes kay, iti nalabes a panagragragsak. Panangan ken panaginom, ken dagiti pakasikuran tibiyag. Amangan ket, no kella at adumteng dayta nga aldaw, ket tiliwen na kayo. Akas iti palabog, taumay to dayta nga aldaw, kadagiti amin at tao, iti amin a lugar dito'y daga. Agsalukag kayo, ket agkararag kayo, akan kanayon, tapno addanto na ananay, akiredyo, nga aggibtor kadagiti amin a mapasamak. Ken agtakder iti sangwanan, iti anak ti tao. Daytoy nga sarita ni Apo tayo nga Jesus kakabsat, ket innayon na daytoy kalpasan nga inbagana. No anya dagiti sinyalis iti panagumay nan tumanen. Anya dagiti sinyalis iti iyaay ni Apo tayo nga Jesus. Ibasa tayo iti kunana iti ESV gapuna ta mas accurate daytoy kumpara ijay Ilocano nga version anya. Luke 21 verse 25 to 32. And there will be signs in sun and moon and stars, and on the earth distress of nations in perplexity because of the roaring of the sea and the waves. People fainting with fear and with foreboding of what is coming on the world. For the powers of the heavens will be shaken, and then they will see the Son of Man coming in the clouds with power and great glory. Now, when these things begin to take place, straighten up and raise your heads, because your redemption is near. And he told them a parable. Look at the fig tree and all the trees. As soon as they come out in leaf, you see for yourself and know that summer is already near. So also, when you see these things taking place, you know that the kingdom of God is near. Truly, I say to you, this generation will not pass away until all has taken place. Inbaga ni Apo tayong Hesu Kristo no anya dagiti sinyalis iti iyaay na. Minaysa-maysa na ijay kat ulitan tayo manen. The sun, the moon, and distress of nations in perplexity because of the roaring of the waves. Ijay sabali nga ebanghelyo, mabasa tayo ijay nga the sun will turn to red, the stars will fall from the sky, inya. The heavenly bodies will be shaken. Ket anya iti sumaron dita, isuday ta iti iyaay ni Apo tayong Jesus. Isuti ko na jay binasa tayo. Ket kuna ni Apo tayong Hesu Kristo nga makaadal tayo kuma iti kayo nga igos or fig tree. Nga nung nakita tayo nga rumrumwaran dagiti bulong na ammo tayon nga ti sumaruno ijay nga ikat summer. Kasta kakabsat iti iyaay ni Apo tayong Hesu Kristo no umay isuna adda dagiti sinyalis nga pangamuan tayo nga asibigen. Innayon na ditoy, this generation will not pass away until all has taken place. Anya iti kaipapanana iti sarita ni Jesus nga this generation will not pass away. Anya nga generation iti tuktukoyan ni Apo tayong Jesus. Ti kaipapanana dayta ket ti henerasyon nga makakita kadagitoy nga sinyales ket saan nga lumipas ngaykat malpasan iti amin. Kaya't nangasauwen nga no iti generation tayo, makita tayo dagito nga signs in the heavens. Ammo tayon malpasan iti amin. Umayan ni Apo tayong Jesus. Kas Kristiyano, anya iti kapintasan nga rod nga aramidan tayo. Isunay da kakabsat iti panagsagana. Kuna ni Apo tayong Jesus nga iti panagsagana tayo ket agkararag tayo. Tapno at danton na ananay, akired tayo nga aggibtor. Kinaagpayso na kakabsat, uray kadagitoy nga agdama, kasapulan tayo, iti aggibtor. Aggibtor tayo, kadagiti amin apanubok iti pamati tayo. Aggibtor tayo, tapno saan tayo amapukaw, iti focus tayo nga sumursurot kini Kristo. Minaysa-maysa ni Apo tayo nga Jesus,
dagiti mabalin nga makadadael kada tayo. Kaya't iso daytoy di kunana nga nalabes a panagragragsak. Kakabsat saan nga dakas iti panagragsak ngem di jay nalabes nga panagragragsak. Pandangan ken panagginom. Ken dagiti pakasikuran iti biag. Kakabsat dagitoy da nga banbanag nga ikat bendisyon dagitoy ngem kuna niya po tayo nga Hesus Kristo no nalabes tayo kadagitoy isuon iti mang idikdiktar iti biag tayo. No labsen tayo kadagitoy nga banbanag imbis nga bendisyon kumati tununggal maysa kanda tayo ket isupay iti nananay metten nga pakadadailan tayo. Nayon iti panagkararag tayo ket itultuloy tayo nga adalan iti sasao ti Dios. Gapuna ta kadagitoy nga mauding aldaw adu dagiti mabalin a manganlilaw kada tayo no saan tayo nga ammo iti kinapudno. Sapay kung makakabsat taamin tayo itultuloy tayo iti agserbi iti Dios babaen iti panangayat tayo iti pada tayo nga tao ayaten tayo ti Dios ket ipakita tayo dayta iti panangsurot tayo kiniapo tayo nga Jesus ket iti panangsurot tayo kiniapo tayo nga Jesus ket maipakita dayta babaen iti panangayat tayo iti pada tayo aggibtor tayo ken kanayon tayo agkararag nga rod kakabsat agkararag tayo iti Dios nga isu mangpapigsa iti tunonggal maysa kada tayo bayat iti pananguray tayo iti iyaay manen ni Apo tayo nga Jesus.